Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij phooj ywg cov uas mos thiab tshua zoo siab hmo no tau los sib ntsib dua ib zaug ntxiv, yuav los hais ib zaj me dab neeg rau peb mloog ua kev lom zem. Zaj dab neeg no yuav hais txog vim li cas dav ntses thiaj li nkhaus ob che ntawm nws lub caj dab los yog nws lub caj dab thiaj li nkhaus ob che. Teeb meem yog vim li cas tiag? Caw peb sawv daws los mloog thaum pib mus txog thaum xaus seb zaj me dab neeg ho yuav zoo li cas thiab qhov teeb meem yog li cas dav ntses thiaj li nkhaus ob che caj dab. Nyob rau puag thaum ub uas txhua yam tsiaj tseem txawj tham lus ib yam tib neeg, rau lub sij hawm ntawd ces miv thiab dav ntses nkawd txawm yog ib khub kwv tij uas phooj ywg zoo. Yog li ntawd muaj ib hnub nkawd thiaj li tau sib yaum mus muab ntses nram hav dej. Yog li miv ces ho tsis txawj mus nrhiav ntses mus txhom ntses, ces miv ho nyob tim ntug xwb. Ces dav ntses ua tus mus ntes ntses coj los rau nkawd noj. Ntes tau pes tsawg tus los muab pov coj los rau tim ntug xwb, ces miv nyob tim ntug khaws. Tab sis miv ho ua tus neeg siab phem, pov pes tsawg tus los miv muab khaws noj tag yeej tsis tseg ib tug hlo li. Twb ntes ntes tau lub sij hawm ntev loo, dav ntses xav hais tias ntshe tau ntau lawm. Yog li ntawd dav ntses thiaj li los txog no, los saib ua cas twb tsis pom ib tug ntses li, thiaj li nug miv. Ces miv tias kuv muab noj tag lawm es no ces dav ntses cem cem miv ob peb los ces miv npau taws thiab miv thiaj li xa tib kaug rau dav ntses lub caj dab nkhaus kiag ib che. Ces miv cia li khiav los tsev lawm xwb. Thaum ntawd dav ntses chim tshaj plaws li tsis pom qab yuav ua zaj twg, vim yog yus ho tsis muaj kaus nias tom thiab ces txawm yuav tom los ntshe yuav tom tsis yeej miv thiab, thiaj li mus nug Yawm Saub. Mus nug Yawm Saub piav tej teeb meem tag los ntawd rau Yawm Saub ces Yawm Saub thiaj li hais tias, lub hnub yog ib lub uas cim pom kev rau nej ntiaj teb txhua tsav txhua yam, lub hnub yog ua tus pom ua tus paub. Yog li ntawd koj mus nug lub hnub seb lub hnub ho pab puas tau koj. Yog li ntawd dav ntses thiaj li mus nug lub hnub. Hnub thiaj hais tias, o, kuv mas yeej los pom thoob plaws hauv lub ntiaj teb, txhua tsav txhua yam kuv yeej pom yeej kub tau, tab sis kuv haj tseem ntshai huab thiab na. Yog thaum twg huab roos kiag kuv lawm ces kuv yeej ntsia tsis pom ntiaj teb li lawm. Es ntshe kuv yuav tsis muaj tsab peev xwm yuav pab tau koj dab tsi. Yog li ntawd koj ho mus nug huab seb huab ho pab puas tau. Thaum dav ntses mus txog mus nug huab ces huab hais tias, kuv mas yeej muaj peev xwm roos tau lub hnub, ua rau lub hnub kub tsis tau mus rau lub ntiaj teb. Tab sis kuv tseem ntshai cua thiab, yog thaum twg cua ntsawj kuv lawm ces kuv yeej kawg ya lawm xwb, kuv yeej nyob tsis tau ib qho ruaj chaw li. Yog li ntawd ntshe kuv tsis muaj peev xwm pab tau koj thiab los. Es koj ho mus nug cua thiab seb cua ho puas yuav muaj lub tswv yim pab tau koj. Dav ntses thiaj li mus nug cua. Ces cua tias, o, kuv mas yeej ntsawj tau huab, txawm huab yuav ntau npaum li cas los yog kuv ntsawj lawm ces tib pliag xwb ces yeej tsis pom huab tag li lawm na. Tab sis tshuav lub pob luaj thiab na. Lub pob luaj mas kuv txawm yuav cua daj cua dub loj npaum li cas, siv zog ntsawj npaum li cas los lub pob luaj yeej tsis vau li. Yog li ntawd ntshe kuv tsis muaj peev xwm pab tau thiab. Koj ho mus nug pob luaj thiab seb pob luaj ho pab puas tau. Ces dav ntses thiaj li mus nug pob luaj, ces pob luaj tias, o, kuv mas cua mas yuav ntsawj npaum li cas los yeej tsis tau li thiab tiag, tab kuv tseem ntshai twm thiab na. Tus twm mas yog thaum twg nws tuaj txog ntawm tej nws nrau kuv ces kuv yeej los tsis khov li, ua nws kuv mas piam tag li thiab xwb mas twm heem tseem heem tshaj kuv lawm thiab. Ntshe kuv yuav tsis muaj txoj kev yuav pab tau koj thiab lauj. Koj ho sim mus nug Twm seb Twm ho pab puas tau, vim tias Twm tseem heev dua kuv lawm thiab no ces Lav Ntses thiaj mus nug Twm. Ces Twm thiaj li tias, Kuv mas yeej heev kawg, kuv ob tug kub mas yeej ntse li ntse xwb na, nrau pob luaj tej tiag mas yeej tsis txhawj li, tib pliag mas pob luaj yeej piam tag li xwb na, tab sis ntshai txoj hlua thiab na. Yog thaum twg hlua khi kuv lawm ces kuv yuav nti npaum li cas, yuav nti ntxeev tiaj khwb rwg los yeej los tsis dim li, mas kuv tseem ntshai txoj hlua thiab na. Txoj hlua me npaum ko tab sis kuv tseem ntshai thiab, ntshai kuv tsis muaj tsab peev xwm pab tau koj. Es koj ho mus nug txoj hlua seb hlua ho puas muaj peev xwm pab tau koj li cas na. Lav Ntses thiaj li los txog ntawm txoj hlua, los nug txoj hlua tias, Kuv mas me no khi Twm tiag mas Twm yuav nti npaum li cas los yeej tsis dim li na, tab sis kuv haj tseem ntshai tus nas thiab na. Yog thaum twg nas tuaj mas nas txiav kuv mas tu tsis paub pes tsawg yav li thiab lauj. Mas kuv ntshai tus nas kiag thiab xwb lauj, ntshai tsis muaj peev xwm yuav pab tau koj thiab. Koj ho mus nug nas thiab seb, nas tsuag seb nas tsuag ho pab puas tau koj. Ces Lav Ntses thiaj li mus nug nas tsuag ces nas tsuag tias, Kuv mas tsis hais txoj hlua tawv txoj hlua phom txoj hlua zoo li cas kuv yeej txiav tu tag li. Yog hais txog kuv cov niam xwb mas ntse them txiav qhov twg yeej tu li xwb na. Tab sis mas miv mas tseem heev tshaj kuv thiab. Kuv mas tsis tau zoo mus nrhiav noj li mas. Thaum twg kuv pib mus nrhiav noj mus tawm miv pom kuv xwb mas miv los dhia tuaj muab kuv tom lawm xwb mas, ntshai miv ntshai kuv mas ua tub sab tawm rooj kiag xwb mas ntshai miv them thiab lauj. Ntshai tsis muaj peev xwm yuav pab tau koj li cas li los. Koj ho sim mus nug miv thiab seb miv ho pab puas yuav tau koj, es tsis txhob tu siab. No ces hais li ntawd rau ces Lav Ntses thiaj li rov qab los nug miv ces los txog ces miv xa tib kaug rau thiab xwb lauj, tsis yog miv yuav pab, twb yog niag yeeb ncuab qub xwb ces los txog ces xa tib kaug rau ces ua nws caj dab dam daws thiab ces ua ntej twb ib kaug rau twb dam ib ya lawm ces ua nws nkhaus kiag ib ya lawm, ib ntu lawm. Ces zaum no tseem xa tib kaug rau thiab ces nkhaus kiag ntu ob thiab lauj. Ces txij puag thaum ntawd los ces Lav Ntses lub caj dab thiaj cia li nkhaus kiag ob che li ko lawm. Ces zaj dab neeg xaus li ntawd lawm, txij thaum ntawd los miv thiab Lav Ntses nkawd txoj kev phooj ywg cia li tu nrho thaum ntawd los nkawd thiaj li tsis ua phooj ywg los txog niaj hnub niam no lawm. Ces teeb meem yog li ntawd, es Lav Ntses lub caj dab thiaj li nkhaus ob che li ntawd xwb. Es zaj dab neeg los muab tham xaus li no lawm xwb es thov foom koj ib tsoom phooj ywg sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thaum uas mloog zaj dab neeg no tag. Sawv daws nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj.